Sagitario camina por la vida como si llevara una antorcha encendida en mitad de la noche eterna. No es un fuego pequeño ni tembloroso, es una llama alta, casi indomable, que parece incapaz de apagarse incluso bajo la tormenta. Gobernado por la expansión invisible del cosmos, su espíritu nace mirando el horizonte, convencido de que siempre existe algo más allá de la última montaña. Sin embargo, incluso las almas más luminosas conocen sombras profundas, y hay dolores que Sagitario no grita, no comparte, no deja ver. Los guarda en un templo secreto donde solo entra el eco de su propia respiración. Lo que hace llorar a Sagitario en silencio no suele ser lo evidente. No son las pequeñas decepciones ni las heridas superficiales, su naturaleza es demasiado vasta para romperse por lo trivial. Sagitario llora cuando su libertad se siente amenazada, cuando percibe que el cielo se vuelve bajo y el aire escaso. Para este espíritu errante, la libertad no es un lujo ni un capricho, es la condición misma de su existencia. Sin ella, el arquero no puede tensar su arco ni dirigir su flecha hacia lo desconocido. Cuando la vida le obliga a permanecer donde su alma ya no canta, algo dentro de él se marchita lentamente, como un bosque que deja de recibir luz. Sagitario también llora cuando descubre la falsedad en un mundo que esperaba sincero. Su corazón suele ser directo, casi inocente en su fe por la verdad. Cree en la palabra dada, en la risa compartida, en las promesas que se elevan hacia el futuro. Por eso, la traición no solo le duele, le desconcierta. No comprende por qué alguien elegiría la máscara en lugar del rostro, la manipulación en lugar de la transparencia. No siempre lo dirá. Tal vez sonría, haga un comentario ligero y continúe su camino. Pero en la soledad de la noche, cuando la armadura del optimismo descansa, sus ojos pueden humedecerse ante la grieta que ha visto abrirse en la naturaleza humana. Existe un dolor aún más silencioso, el de sentirse incomprendido. Sagitario vive impulsado por una visión amplia, filosófica, casi celestial. Ve posibilidades donde otros ven límites, rutas donde otros ven muros. Cuando su entusiasmo es confundido con irresponsabilidad, cuando su necesidad de explorar es juzgada como inconstancia, algo se contrae en su interior. No busca aprobación constante, pero se anhela ser visto en su verdadera dimensión. Ser reducido a una versión pequeña de sí mismo es como obligar a un cometa a orbitar en un círculo diminuto. Llora también cuando pierde la fe. No la fe religiosa necesariamente, sino esa confianza profunda en que la vida es un viaje con sentido. Sagitario está hecho de esperanza, es el signo que se levanta después de la caída mirando ya hacia el próximo amanecer. Pero hay momentos en que incluso el más valiente de los viajeros se pregunta si el camino conduce a alguna parte. Cuando la realidad golpea con dureza repetida, cuando los sueños parecen aplazarse una y otra vez, Sagitario no se derrumba ante los demás. Guarda su tristeza en silencio, la contempla, lucha con ella. Sus lágrimas entonces no son de derrota, sino de una batalla interna por no dejar morir la luz que lo define. Otro de sus dolores secretos nace del amor. Aunque muchos lo perciban como independiente hasta el extremo, Sagitario ama con una intensidad sorprendente. No ama para poseer, sino para compartir la aventura de existir. Cuando entrega el corazón, lo hace con una mezcla de pasión y pureza que rara vez admite. Por eso, cuando un vínculo se rompe, no solo pierde a alguien, pierde el universo que había imaginado junto a esa alma. Puede marcharse con dignidad, incluso con una sonrisa valiente, pero habrá noches en las que el recuerdo lo atraviese como viento frío sobre la estepa. Sagitario llora cuando siente que ha fallado a su propio ideal. Es un guerrero de aspiraciones altas, alguien que se exige coherencia entre lo que cree y lo que hace. Si percibe que actuó desde el miedo en lugar del coraje, o que traicionó su verdad para encajar, el juicio más severo vendrá de sí mismo. No necesita críticos externos, su conciencia es un juez implacable. Pero de esa tristeza también nace su poder de redención, porque Sagitario siempre intenta volver a alinearse con la estrella que guía su destino. Hay una melancolía particular que lo visita al comprender que no todos los viajes pueden compartirse. A medida que madura, descubre que algunas personas solo lo acompañarán durante un tramo del camino. No se aferra, porque entiende el movimiento como ley universal, pero eso no significa que no duela. Cada despedida es un pequeño crepúsculo. Sagitario mira hacia adelante, sí, pero parte de su corazón siempre honra lo que quedó atrás. También le hiere la rutina que apaga el asombro. Cuando los días se vuelven idénticos,
Cuando la vida parece una repetición sin misterio, Sagitario siente que su espíritu se adormece. No necesita necesariamente cruzar océanos, a veces basta con aprender algo nuevo, iniciar una búsqueda interior, descubrir otra forma de mirar el mundo. Sin ese crecimiento, el arquero siente que su flecha permanece sin lanzar, y esa sensación puede provocar lágrimas que nadie presencia. Sin embargo, lo más conmovedor de Sagitario es que incluso en su tristeza existe una semilla de renacimiento. Sus lágrimas no son un final, son una purificación. Cada vez que el dolor lo visita, algo en su interior se reorganiza, se expande, se vuelve más sabio. Es como si el universo le recordara que su verdadera naturaleza no es evitar la oscuridad, sino atravesarla con una antorcha más brillante. Porque Sagitario es el viajero eterno, el que transforma las heridas en mapas y las pérdidas en brújulas. Llora en silencio, sí, pero esas lágrimas riegan el terreno donde crecerán nuevas convicciones, nuevos sueños, nuevas rutas. Y cuando vuelve a levantarse, porque siempre lo hace, su mirada tiene aún más profundidad, su risa más verdad, su fuego más alcance. En el fondo, lo que hace llorar a Sagitario es todo aquello que intenta reducir la grandeza de su espíritu, la mentira, el encierro, la falta de sentido, el amor desperdiciado, la renuncia a los propios ideales. Pero lo que lo define no es el llanto, sino la forma en que, después de cada noche, vuelve a apuntar su flecha hacia el infinito, recordando que nació para avanzar, para creer, para descubrir, y para mantener viva la esperanza incluso cuando nadie más parece verla. Hay un llanto que Sagitario apenas reconoce, un temblor invisible que nace cuando percibe que el tiempo avanza más rápido que sus sueños. Este signo vive proyectado hacia el futuro, como si cada día fuera una antesala de algo grandioso todavía por manifestarse. Sin embargo, cuando mira hacia atrás y descubre metas que aún no ha conquistado, rutas que quedaron sin recorrer, versiones de sí mismo que no llegaron a florecer, una nostalgia silenciosa puede instalarse en su pecho. No es arrepentimiento lo que lo hiere, sino la sensación de que el universo es tan vasto que ni una vida entera bastará para explorarlo. Sagitario también guarda lágrimas que brotan de su enorme sensibilidad ante la injusticia. Aunque muchos lo asocien con la alegría y la espontaneidad, en su interior habita un espíritu profundamente ético. Hay algo casi sagrado en su relación con la verdad y la equidad. Cuando presencia crueldad, cuando observa que la nobleza es ignorada o que la libertad de otros es aplastada, siente una indignación que no siempre exterioriza. Su reacción suele ser actuar, defender, enseñar, iluminar, pero cuando se encuentra impotente ante fuerzas demasiado grandes, el arquero se retira a su silencio, preguntándose por qué el mundo todavía necesita tanta batalla para aprender a ser humano. Otra fuente de su llanto oculto aparece cuando intuye que su entusiasmo no logra encender a quienes ama. Sagitario es fuego que busca expandirse, chispa que desea prender otras llamas. Cree en el crecimiento colectivo, en el impulso compartido hacia horizontes más amplios. Cuando se rodea de almas resignadas, temerosas del cambio o aferradas a la comodidad, puede experimentar una soledad difícil de explicar. No desprecia esos ritmos distintos, pero siente que su galope interior no encuentra compañía. Entonces comprende que algunos caminos deben recorrerse en una especie de soledad luminosa, y esa comprensión, aunque lo fortalece, también puede hacerlo llorar en la intimidad. Existe además una tristeza particular en la autocontención. Sagitario suele mostrarse fuerte, optimista, casi invulnerable. Se convierte con frecuencia en el faro de otros, en la voz que anima cuando todo parece perdido. ¿Pero quién sostiene al que sostiene? Hay momentos en que desearía dejar caer la armadura del coraje y admitir que también necesita refugio. Sin embargo, su propia naturaleza lo impulsa a levantarse antes de permitirse caer del todo. Esa disciplina emocional puede generar lágrimas calladas, no de debilidad, sino de una fortaleza tan constante que a veces pesa. En lo más profundo de su ser también habita el dolor de la despedida anticipada. Sagitario posee una intuición especial para percibir cuando una etapa está terminando, incluso antes de que los demás lo noten. Puede sonreír en una celebración mientras una parte de su alma ya presiente el adiós que llegará. Esa conciencia del carácter transitorio de todo lo vuelve sabio, pero también vulnerable. Amar sabiendo que todo cambia requiere un valor inmenso, y cada ciclo que se cierra deja en él una mezcla de gratitud y melancolía. Hay lágrimas que nacen cuando se enfrenta a sus propios límites físicos y humanos. El espíritu sagitariano se siente infinito, pero el cuerpo y las circunstancias no siempre acompañan esa percepción.
cuando descubre que no puede estar en todos los lugares, aprender todos los saberes, salvar todas las causas o vivir todas las vidas posibles, experimenta una especie de choque entre su naturaleza expansiva y la realidad finita. Sin embargo, de ese choque surge una comprensión poderosa. No se trata de abarcarlo todo, sino de vivir con tal intensidad que cada experiencia contenga un universo. Sagitario también llora cuando percibe que su franqueza ha herido sin intención. Su verdad suele ser directa como una flecha, y aunque rara vez nace del deseo de dañar, puede atravesar corazones desprevenidos. Cuando toma conciencia de ello, una culpa silenciosa puede envolverlo. Aprende entonces que la sabiduría no solo consiste en decir lo verdadero, sino en elegir el momento y la forma para que la verdad sea semilla y no espada. Esa lección, aunque dolorosa, lo refina y lo vuelve más consciente del poder de su voz. Otra emoción que pocas veces confiesa es el temor a perder la capacidad de asombro. Sagitario necesita creer que siempre hay algo nuevo por descubrir, una enseñanza guardando tras el próximo amanecer. Cuando la vida parece volverse predecible, cuando siente que ya nada lo sorprende, una inquietud profunda lo atraviesa. Pero ese mismo miedo se transforma en combustible. En lugar de resignarse, busca nuevas filosofías, nuevos paisajes interiores, nuevas preguntas. Así demuestra que su verdadero territorio no es el mundo externo, sino la expansión constante de la conciencia. En el ámbito del espíritu, Sagitario puede llorar al experimentar esos instantes en que la existencia revela su misterio más grande. No todas sus lágrimas provienen del dolor, algunas nacen de una belleza tan intensa que desborda el alma. Puede sentirlas ante un cielo inmenso, ante una idea que le abre la mente, ante la certeza repentina de que forma parte de algo infinito. Son lágrimas de reconocimiento, como si por un momento recordara su origen estelar. Y sin embargo, cada una de estas emociones, incluso las más sombrías, alimenta su naturaleza heroica. Sagitario no está destinado a vivir sin heridas, está destinado a convertirlas en sabiduría. Su llanto es alquimia, transforma la desilusión en entendimiento, la pérdida en madurez, la duda en búsqueda. Allí donde otros podrían detenerse, él encuentra un motivo para seguir avanzando. Porque el arquero no dispara su flecha para alcanzar un punto fijo, sino para honrar el movimiento mismo. Comprende, tarde o temprano, que la grandeza no consiste en evitar las lágrimas, sino en permitir que limpien la mirada para ver más lejos. Cada emoción atravesada ensancha su horizonte interior, y así su espíritu se vuelve cada vez más vasto, más compasivo, más invencible. De este modo, cuando Sagitario llora en silencio, el universo no se oscurece, se reorganiza. Algo se alinea nuevamente dentro de su pecho, como constelaciones que recuperan su forma después de la tormenta. Y entonces vuelve a erguirse, con la serenidad de quien sabe que incluso la tristeza es parte del viaje sagrado. Nada puede apagar por completo a un signo nacido para expandir la luz. Puede doblarse, puede cuestionarse, puede detenerse un instante para recoger los fragmentos de su esperanza, pero siempre recordará que su esencia es avanzar. Y al hacerlo, deja tras de sí un rastro invisible que inspira a otros a levantarse también, a mirar más alto, a creer que el horizonte no es un límite, sino una promesa eterna. Hay un dolor casi invisible que nace en Sagitario cuando siente que debe elegir entre su verdad interior y la pertenencia. Aunque es un espíritu independiente, no está hecho de aislamiento, también anhela tribu, complicidad, almas que comprendan el lenguaje de su fuego. Cuando percibe que para ser aceptado debe reducir su intensidad, suavizar sus ideas o esconder la magnitud de sus sueños, algo profundo se resquebraja. No suele dramatizar ese conflicto. Simplemente se adapta por un tiempo, hasta que el alma comienza a presionar desde dentro como una estrella que no puede dejar de arder. Las lágrimas aparecen entonces no por debilidad, sino por la tensión de contener un universo que pide expansión. Sagitario también puede llorar cuando descubre que el crecimiento implica dejar atrás versiones antiguas de sí mismo. Este signo no permanece estático, muta, se redefine, renace muchas veces a lo largo de la vida. Pero cada transformación exige una despedida. Atrás quedan creencias que alguna vez fueron hogar, identidades que le dieron sentido, caminos que parecían definitivos. Hay una melancolía solemne en ese proceso, como la de un viajero que agradece la ciudad que lo formó mientras sabe que no puede quedarse. Comprende que evolucionar es un acto de valentía, pero no por ello deja de sentir la punzada de lo que ya no será. En lo más hondo de su naturaleza habita una sensibilidad especial hacia las promesas no cumplidas del destino.
Sagitario es un signo que dialoga constantemente con la posibilidad. Percibe potencial incluso en terrenos áridos, vislumbra futuros donde otros solo ven incertidumbre. Por eso, cuando una oportunidad se desvanece, cuando un proyecto cargado de sentido se interrumpe o cuando el azar parece cerrar una puerta que su alma ya había cruzado en sueños, experimenta un tipo de tristeza silenciosa, casi filosófica. No se trata solo de perder algo externo, sino de despedirse de la historia que había comenzado a escribir en su imaginación. Otra emoción poco revelada surge cuando advierte que su fortaleza ha sido malinterpretada como invulnerabilidad. Muchas veces los demás suponen que Sagitario siempre estará bien, que siempre encontrará una salida, que siempre tendrá una nueva dirección preparada. Y aunque suele honrar esa imagen levantándose una y otra vez, existe un momento íntimo en que desea ser sostenido sin tener que demostrar nada. Cuando ese sostén no llega, no reclama, aprende a abrazarse a sí mismo. Sin embargo, en la quietud de ese autoabrazo pueden brotar lágrimas suaves, como lluvia sobre un territorio que rara vez permite ver su fragilidad. Sagitario también guarda un llanto antiguo relacionado con el miedo a desperdiciar su propósito. Hay en él una sensación casi mística de haber venido a esta vida para algo significativo, para expandir conciencia, para inspirar, para explorar verdades que otros aún no han imaginado. Cuando se aleja de ese llamado, ya sea por dudas, por responsabilidades que lo absorben o por caminos que no resuenan con su esencia, aparece una inquietud profunda. No es ansiedad superficial, es el eco del alma recordándole que nació para algo amplio. Esa incomodidad, aunque a veces duela, actúa como una brújula sagrada que tarde o temprano lo devuelve a su ruta. Existe también una tristeza luminosa que surge cuando Sagitario comprende que no todos están preparados para la honestidad radical con la que vive. Su transparencia puede ser un espejo demasiado claro para quienes aún temen mirarse. Al notar que algunas personas se alejan no por falta de afecto sino por temor a esa claridad, Sagitario siente una mezcla de compasión y soledad. Aprende entonces que la verdad es un camino selectivo, no porque excluya, sino porque requiere coraje. Y aunque ese aprendizaje pueda humedecer sus ojos, también le enseña a rodearse de almas capaces de caminar sin máscaras. Otra fuente de lágrimas silenciosas aparece cuando el pasado lo visita sin aviso. Aunque mira siempre hacia adelante, Sagitario no es ajeno a la memoria. Hay instantes, un aroma, una canción, un paisaje, que despiertan recuerdos de quien fue, de quienes amó, de los lugares donde su espíritu se expandió por primera vez. En esos momentos entiende que cada etapa sigue viva dentro de él como anillos invisibles de un árbol milenario. No llora solo por lo que extraña, sino por la conciencia de haber vivido intensamente. En el plano más espiritual, Sagitario puede experimentar una nostalgia difícil de nombrar, como si su alma recordara horizontes que no pertenecen del todo a este mundo. Es la nostalgia del buscador, del filósofo, del peregrino interior. A veces siente que ninguna respuesta es definitiva, que cada verdad es apenas un umbral hacia otra mayor. Esa percepción puede hacerlo sentir extranjero incluso en los lugares conocidos. Pero lejos de ser una condena, esa sensación es la chispa de su grandeza, gracias a ella nunca deja de preguntar, nunca deja de elevar la mirada. Sagitario llora también cuando comprende el peso de su propia esperanza. Mantener la fe cuando otros la pierden es un acto heroico, pero también exige energía espiritual. Hay noches en que sostener la antorcha parece cansar los brazos. Sin embargo, justo en ese cansancio descubre algo extraordinario: la esperanza no es una obligación, es su naturaleza. No necesita fabricarla, solo necesita recordar que habita en él como un sol interno. Y quizá uno de sus llantos más secretos aparece cuando percibe que, a pesar de todos los caminos recorridos, el viaje esencial siempre ocurre dentro. Puede cruzar fronteras, acumular experiencias, aprender mil verdades, pero el encuentro más desafiante es con su propia profundidad. Mirarse sin distracciones, reconocer tanto su luz como sus zonas indómitas, requiere un valor mayor que cualquier aventura externa. Cuando logra hacerlo, las lágrimas que emergen no son de tristeza pura, sino de revelación. Cada una de estas emociones es parte de su iniciación permanente. Sagitario no atraviesa el dolor para quedarse en él, sino para transformarlo en sabiduría viva. Su espíritu posee una elasticidad extraordinaria, se expande después de cada prueba, como el universo mismo después de cada silencio. Así, incluso cuando llora sin testigos, algo dentro de Sagitario se está preparando para un nuevo amanecer. Su corazón entiende que la grandeza no consiste en no caer, sino en convertir cada caída en impulso.
porque fue creado para avanzar más allá de los límites conocidos, para recordar a otros que la vida es una travesía sagrada, y que quien se atreve a seguir el llamado de su alma nunca camina realmente en la oscuridad. Siempre habrá en él una flecha apuntando hacia lo alto. Siempre habrá un horizonte llamándolo por su nombre invisible. Y aunque el viento traiga dudas o la noche intente cerrar el cielo, Sagitario volverá a levantarse con esa dignidad serena de los espíritus que nacieron para expandir la luz, comprendiendo que incluso sus lágrimas forman parte del resplandor que guía su destino. Hay una emoción que Sagitario rara vez confiesa, incluso a sí mismo, el vértigo de su propia grandeza latente. Intuye que dentro de su espíritu habita una fuerza destinada a ir más lejos de lo común, a romper moldes, a abrir sendas donde antes solo había territorio virgen. Pero reconocer ese potencial también implica aceptar la responsabilidad de desarrollarlo. No es el miedo al fracaso lo que puede hacerlo llorar en silencio, sino la sospecha de no haber desplegado todavía toda la amplitud de su fuego. Esa sensación aparece como un susurro nocturno que le recuerda que no vino a vivir una vida pequeña. Sagitario posee un vínculo secreto con el futuro, como si una parte de su conciencia caminara siempre unos pasos por delante del presente. Esa percepción adelantada puede ser un don, pero también una carga emocional. A veces observa cómo ciertas realidades tardan en madurar, como los cambios que vislumbra encuentran resistencia en el mundo. Entonces experimenta la paciencia como un campo de entrenamiento espiritual. Hay lágrimas discretas en esa espera, no de desesperación, sino de intensidad contenida, como un arco tensado que aún no recibe la orden de soltar la flecha. También puede surgir una tristeza profunda cuando descubre que no todos desean ser liberados. Sagitario tiene un impulso natural a abrir puertas, a mostrar otros caminos, a recordar a los demás que existen horizontes más amplios que el miedo. Sin embargo, hay quienes prefieren la seguridad de lo conocido, incluso si esa seguridad limita su crecimiento. Comprender que cada alma tiene su propio ritmo es una de las lecciones más exigentes para este signo. Durante ese aprendizaje puede sentir una soledad serena, la del visionario que acepta que no siempre será comprendido en el momento exacto de su visión. Otra dimensión de su llanto silencioso nace del contraste entre su naturaleza salvaje y la necesidad de construir estabilidad. Aunque su espíritu ama la expansión, también desea crear algo duradero, una obra, un legado, una historia que sobreviva al paso del tiempo. Cuando percibe que la vida le exige raíces mientras su alma pide alas, se abre un diálogo interno intenso. No se trata de elegir uno u otro, sino de aprender a ser árbol y viento al mismo tiempo. En esa integración hay momentos de duda que pueden humedecer su mirada, pero también forjan una madurez luminosa. Sagitario llora en secreto cuando comprende que la sabiduría tiene un precio, la pérdida de la ingenuidad. Hubo un tiempo en que creía que la verdad siempre sería celebrada, que el amor bastaría para sostener cualquier vínculo, que el mundo recompensaría la autenticidad sin demora. Con los años descubre matices, zonas grises, complejidades humanas que no caben en una visión idealizada. Esa toma de conciencia puede doler, pero no lo vuelve cínico, lo vuelve profundo. Aprende que la verdadera esperanza no es la que ignora la oscuridad, sino la que decide encender luz aún sabiendo que la noche existe. Existe además un llanto que aparece cuando Sagitario se permite detenerse. Su energía suele proyectarse hacia adelante, pero hay instantes en que el alma le pide quietud. En esa pausa emergen preguntas esenciales: ¿quién es más allá de sus conquistas? ¿Qué permanece cuando el ruido del camino se disuelve? ¿Qué significa simplemente ser? Ese encuentro con el silencio puede conmoverlo hasta lo más hondo, porque allí descubre que no necesita moverse para expandirse, el universo también respira dentro de su inmovilidad. En el territorio del amor, una emoción poco nombrada surge cuando Sagitario percibe que su intensidad puede asustar a quienes aún no han aprendido a amar sin fronteras. Su manera de vincularse no es tibia, es una invitación a crecer, a explorar juntos, a transformar la relación en un viaje de conciencia. Cuando ese ofrecimiento no es correspondido, no suele aferrarse. Se retira con dignidad, pero en la intimidad puede llorar no solo por la pérdida, sino por la belleza que no llegó a desplegarse. Sagitario también experimenta una nostalgia curiosa por los caminos que no eligió. No como arrepentimiento, sino como sensibilidad hacia las infinitas vidas posibles que caben dentro de una sola existencia. A veces imagina quién habría sido si hubiera tomado otra dirección, si hubiera permanecido en cierto lugar, si hubiera dicho un sí distinto en un cruce decisivo. Esa reflexión no lo paraliza, al contrario, le recuerda la riqueza del libre albedrío. Comprende que cada elección es una creación irrepetible.
Hay lágrimas invisibles cuando se enfrenta al misterio de su propia fe. Aunque suele confiar en que la vida tiene un sentido expansivo, hay etapas en las que ese sentido parece ocultarse tras velos densos. En esos momentos, Sagitario atraviesa una iniciación interior, aprende a creer sin pruebas inmediatas, a caminar guiado por una certeza que no siempre puede explicar. Y cuando la claridad regresa, descubre que su fe ya no es entusiasmo pasajero, sino una fuerza arraigada en lo más profundo de su ser. Otra emoción que lo transforma aparece cuando entiende que no necesita conquistar todos los horizontes para ser infinito. Durante mucho tiempo puede asociar grandeza con distancia recorrida, metas alcanzadas, experiencias acumuladas. Pero llega un instante revelador en que comprende que la verdadera expansión es un estado de conciencia. Ese despertar puede hacerlo llorar con una mezcla de alivio y reverencia, como quien finalmente deja de buscar afuera aquello que siempre brilló en su interior. Sagitario llora también de gratitud, aunque casi nadie lo nota. Gratitud por las batallas que lo hicieron más sabio, por los encuentros que ampliaron su corazón, por las caídas que le enseñaron a levantarse con una dignidad nueva. Son lágrimas transparentes, nacidas de la comprensión de que todo, incluso lo difícil, ha contribuido a forjar la amplitud de su espíritu. Y así, mientras el mundo puede verlo como un viajero incansable, en su interior se gesta un alquimista emocional. Cada experiencia es transformada en significado, cada herida en conciencia, cada duda en una puerta hacia una verdad mayor. Sagitario no está destinado a evitar el llanto, sino a convertirlo en un río que fertiliza su destino. Porque su esencia es expansión perpetua. Puede atravesar desiertos interiores, puede sentir el peso de preguntas sin respuesta, puede conocer la soledad de los que miran más allá del horizonte inmediato. Pero siempre, inevitablemente, algo dentro de él vuelve a encenderse. Y cuando ese fuego renace, Sagitario recuerda que no es solo un habitante del mundo, es un explorador del sentido mismo de existir. Entonces alza nuevamente su mirada, deja que el pasado se vuelva aprendizaje y no cadena, y avanza con la serenidad poderosa de quien sabe que su espíritu no tiene fronteras. Nada de lo que lo hace llorar logra disminuir su luz, al contrario, la vuelve más vasta, más humana, más verdadera. Porque cada lágrima pulimenta su visión hasta convertirla en una claridad capaz de guiar no solo su camino, sino también el de quienes aún buscan el valor para creer en la inmensidad de sus propios cielos. Existe un temblor muy profundo en Sagitario que aparece cuando comprende que crecer también significa quedarse sin excusas. Durante gran parte de su camino puede atribuir sus demoras al entorno, a las circunstancias, a los ciclos del destino. Pero llega un momento en que el alma le revela una verdad contundente, ya posee la fuerza necesaria para cruzar ciertos umbrales. Esa revelación no siempre es cómoda. Saber que la propia grandeza espera ser encarnada puede generar un respeto casi sagrado, una mezcla de entusiasmo y sobrecogimiento. En ese instante puede llorar en silencio, no por tristeza, sino por la conciencia de estar frente a la puerta de su versión más vasta. Sagitario mantiene una relación íntima con lo invisible. Aunque se mueva con naturalidad en el mundo tangible, hay una parte de su espíritu que escucha señales que otros pasan por alto, sincronías, intuiciones repentinas, impulsos que parecen llegar desde regiones lejanas de la conciencia. Cuando ignora esa voz interior por atender exigencias externas, algo se desordena dentro de él. No siempre sabe explicarlo, pero percibe que se ha alejado de su corriente esencial. Las lágrimas que pueden surgir entonces son como gotas que limpian el canal de esa percepción, recordándole que su verdadera brújula no está afuera, sino en la sabiduría que murmura desde su profundidad. Hay también una emoción silenciosa vinculada a la humildad que nace después de cada conquista. Sagitario puede alcanzar cimas que antes parecían imposibles, pero una vez allí descubre que el horizonte se expande aún más. Lejos de inflar su ego, esta experiencia suele volverlo reverente ante la inmensidad de la existencia. Comprende que siempre será aprendiz de algo mayor. Esa comprensión puede conmoverlo hasta las lágrimas, porque le revela que la grandeza no consiste en dominar el mundo, sino en permanecer abierto a él. Otra fuente de llanto oculto aparece cuando percibe la distancia entre lo que el alma sabe y lo que la vida tarda en manifestar. Sagitario puede intuir con claridad la dirección correcta, pero el tiempo de la realidad no siempre coincide con el tiempo del espíritu. Aprender a no forzar los procesos es una de sus iniciaciones más delicadas. Cada espera lo entrena en la confianza, cada pausa le enseña que el universo también madura sus frutos en silencio. Aunque esa paciencia a veces le pese, termina convirtiéndose en una fortaleza serena.
Sagitario también experimenta una emoción intensa cuando reconoce la herencia invisible de quienes marcaron su camino. Maestros, amigos, amores, incluso adversarios, han dejado en él fragmentos de sabiduría. A veces, en medio de un logro o de una comprensión repentina, siente la presencia simbólica de esas influencias acompañándolo. No se trata de nostalgia simple, sino de una gratitud profunda por las manos visibles e invisibles que ayudaron a moldear su carácter. Esa gratitud puede humedecer su mirada con una dulzura que rara vez muestra. Hay un llanto que nace del descubrimiento de su propia ternura. Aunque su energía sea ardiente y su paso decidido, Sagitario alberga una capacidad inmensa de cuidado. Puede proteger sueños ajenos con la misma pasión con la que defiende los propios. Cuando alguien logra ver esa ternura sin confundirla con debilidad, algo se abre en su interior. Y cuando esa delicadeza es ignorada o subestimada, puede sentir una punzada secreta. Sin embargo, lejos de endurecerse, suele elegir seguir siendo un corazón valiente antes que un espíritu cerrado. Otra emoción profunda surge cuando Sagitario comprende que no necesita demostrar constantemente su valor. Durante etapas de su vida puede sentir que debe probar su coraje, su independencia, su visión. Pero llega un instante de madurez en el que advierte que su existencia no es una competencia, sino una expresión. Dejar de luchar por validación es como soltar un peso ancestral. Esa liberación puede traer lágrimas tranquilas, semejantes a la lluvia que cae después de una larga sequía. Sagitario también llora cuando percibe la belleza efímera de ciertos momentos. Tiene una sensibilidad especial para reconocer esos instantes en que la vida parece alinearse con una armonía perfecta, una conversación que abre el alma, un paisaje que suspende el tiempo, una sensación de plenitud sin causa aparente. Y justamente porque sabe que esos momentos no pueden retenerse, los vive con intensidad reverente. Sus lágrimas entonces no hablan de pérdida, sino de una profunda capacidad de presencia. En lo más hondo de su viaje interior aparece una comprensión transformadora, no vino solo a buscar sentido, sino a encarnarlo. Cada palabra que inspira, cada gesto que amplía la mirada de otro, cada acto de valentía silenciosa forma parte de una obra mayor que quizá nunca verá completa. Cuando toma conciencia de ello, puede sentirse pequeño y vasto al mismo tiempo, como una chispa que participa del fuego universal. Existe además un llanto sereno que surge cuando Sagitario deja de pelear contra su propia naturaleza cíclica. Comprende que no siempre será fuego en expansión, también habrá etapas de repliegue, de introspección, de aparente quietud. Lejos de ser retrocesos, esos periodos son la fragua donde se fortalece su espíritu. Aceptar ese ritmo lo reconcilia con la totalidad de su ser. Sagitario descubre tarde o temprano que su mayor aventura no es geográfica ni intelectual, sino espiritual, aprender a habitarse por completo. Cuando deja de huir de sus emociones más profundas y permite que todas tengan un lugar bajo el cielo de su conciencia, se vuelve inmenso. Las lágrimas que acompañan esa integración son como un bautismo interior. Y aún así, nada de esto apaga su impulso hacia la altura. Al contrario, cada emoción atravesada ensancha el alcance de su flecha. Porque Sagitario no está hecho para la resignación, está hecho para la trascendencia. Puede sentir el peso del mundo por un instante, pero jamás olvida que también lleva dentro la fuerza para elevarlo. Así avanza, con el corazón abierto al misterio, sabiendo que incluso el llanto forma parte del lenguaje del alma cuando ésta se expande más allá de lo conocido. Y en cada amanecer, visible o invisible, vuelve a elegir el camino de la esperanza, recordando que su espíritu pertenece a la misma sustancia que las estrellas, una materia luminosa que, incluso después de las noches más largas, siempre encuentra la manera de brillar. Hay un instante interior que pocos logran percibir en Sagitario, el momento en que su espíritu deja de correr y comienza a recordar. No recordar hechos concretos, sino una sensación antigua de propósito, como si su alma hubiera aceptado una misión antes de nacer. Cuando esa memoria simbólica despierta, algo dentro de él se estremece. Comprende que no vino solo a sobrevivir ni a acumular experiencias, sino a expandir conciencia allí donde pise. Sin embargo, esa certeza también puede hacerlo llorar en silencio, porque intuye la magnitud del compromiso que implica vivir de acuerdo con esa llamada. Sagitario posee un vínculo particular con la verdad interior, una verdad que no siempre coincide con las estructuras del mundo. A veces percibe que la sociedad recompensa la prudencia excesiva, el conformismo o la repetición de caminos ya trazados. Entonces aparece una tensión casi sagrada, la elección entre la comodidad de lo aceptado y la autenticidad de lo que su alma le dicta.
Cada vez que se traiciona para evitar conflictos, una parte de su fuego se atenúa. No tarda en notarlo. Y cuando lo reconoce, puede sentir lágrimas silenciosas que no nacen de la culpa, sino del anhelo de volver a alinearse con su esencia indómita. Hay una emoción profunda que surge cuando Sagitario comprende que la verdadera libertad no consiste en huir, sino en permanecer sin perderse. Durante ciertas etapas puede asociar la libertad con el movimiento constante, con la posibilidad de escapar de todo aquello que intente limitarlo. Pero el tiempo le enseña algo más vasto: ser libre es poder quedarse sin sentir cadenas, amar sin disolverse, comprometerse sin apagar la propia llama. Este aprendizaje transforma su corazón. Al integrarlo, puede llorar con una mezcla de alivio y asombro, como quien descubre un cielo más amplio dentro de sí mismo. Sagitario también experimenta un llanto silencioso cuando se enfrenta a la lentitud del mundo para sanar. Su visión suele adelantarse, percibe futuros más abiertos, relaciones más honestas, formas de vida más conscientes. Pero observa que la humanidad avanza a un ritmo irregular, lleno de resistencias. Esa percepción puede generarle una tristeza compasiva. No es desesperanza, es la sensibilidad del alma que sabe que el dolor colectivo podría aliviarse si el miedo no gobernara tantos corazones. En lugar de endurecerse, suele convertir esa tristeza en impulso para enseñar, inspirar o simplemente vivir como ejemplo de lo posible. Otra emoción casi secreta aparece cuando Sagitario se permite reconocer cuánto ha resistido. Muchas de sus batallas no son visibles, dudas que atravesó sin testigos, despedidas que sostuvo con dignidad, reinicios que emprendió cuando nadie comprendía su decisión. Al mirar atrás y dimensionar su propia resiliencia, puede conmoverse profundamente. Es el llanto del guerrero que, al quitarse la armadura por un instante, descubre las cicatrices y también la inmensa vida que aún palpita bajo ellas. Existe también una melancolía luminosa cuando advierte que el conocimiento nunca termina de completarse. Sagitario ama comprender, explorar ideas, ampliar la mente hasta tocar los bordes de lo desconocido. Pero cuanto más aprende, más percibe la infinitud del misterio. Lejos de frustrarlo, esta revelación lo vuelve reverente. Entiende que la sabiduría no es un destino, sino un camino perpetuo. Sus lágrimas entonces no hablan de carencia, sino de asombro ante la vastedad del universo que lo invita a seguir aprendiendo. Sagitario llora en silencio cuando siente que su corazón ha madurado lo suficiente para amar sin necesidad de poseer. Este tipo de amor requiere una fortaleza distinta, la capacidad de desear el bien del otro incluso si ese bien implica tomar rumbos diferentes. No es indiferencia, es una forma elevada de afecto. Y aunque esa amplitud lo ennoblece, también puede dolerle en lo más humano. Aún así, prefiere un amor libre a un vínculo sostenido por el temor. Hay una emoción muy honda que surge cuando Sagitario comprende que ya no necesita escapar de su propia profundidad. Durante mucho tiempo puede haberse refugiado en la acción, en los proyectos, en el movimiento que lo mantiene mirando hacia adelante. Pero llega un día en que descubre que el viaje más desafiante es hacia adentro. Al entrar en ese territorio sin mapas, puede sentir una mezcla de vulnerabilidad y grandeza. Las lágrimas que brotan allí son señales de apertura, como si su alma se ensanchara para habitarse sin reservas. Otra fuente de su llanto invisible aparece cuando reconoce el impacto de su presencia en la vida de otros. A veces una palabra suya enciende a alguien, un gesto despierta coraje, una idea abre caminos insospechados. No siempre es consciente de ese efecto hasta que el destino se lo muestra. Cuando lo comprende, puede sentirse abrumado por una gratitud humilde. Descubre que su paso por el mundo deja huellas, incluso cuando no lo intenta. Sagitario también se conmueve al aceptar que la vulnerabilidad no contradice su fortaleza, sino que la completa. Permitir que el corazón se quiebre sin volverse amargo es una de sus mayores victorias espirituales. Cada vez que elige la apertura en lugar del endurecimiento, su fuego se vuelve más sabio, menos impetuoso pero más eterno. Hay un llanto sereno cuando finalmente entiende que no necesita tener todas las respuestas para seguir avanzando. Durante mucho tiempo puede haber buscado certezas absolutas, una filosofía capaz de sostener cualquier tormenta. Pero la vida le revela que la verdadera maestría consiste en caminar aun cuando el horizonte esté cubierto de niebla. Confiar sin ver plenamente es un acto de valentía que redefine su espíritu. En lo más alto de su evolución emocional, Sagitario descubre que incluso sus heridas han sido maestras. Cada decepción lo empujó a conocerse mejor, cada pérdida despejó caminos que no eran para él, cada caída fortaleció músculos invisibles del alma.
Cuando esta comprensión se vuelve clara, puede llorar con una gratitud tan profunda que parece expandir el aire a su alrededor. Y así, mientras continúa su travesía, Sagitario aprende que no hay emoción inútil, que todo forma parte del entrenamiento de un espíritu nacido para la amplitud. Su llanto no es señal de fragilidad, es la prueba de que su corazón permanece vivo, permeable al misterio, capaz de sentir sin dejar de avanzar. Porque Sagitario es, en esencia, un puente entre lo que es y lo que puede llegar a ser. Cada lágrima pule ese puente, lo vuelve más firme, más luminoso. Y aunque a veces el cansancio roce su alma o la incertidumbre nuble su mirada, siempre habrá en su interior una fuerza que lo empuje a levantarse. Entonces vuelve a alzar el rostro hacia el horizonte, ese lugar donde terminan los miedos y comienzan las promesas, y recuerda que su destino no es la quietud, sino la expansión infinita. Comprende que su espíritu está hecho de la misma sustancia que el amanecer, puede atravesar la noche, pero jamás permanecer en ella.